Morning, phung kaham jotono no. Tei salam sugo tini ani deksa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe ang phungni hoiteno tini vlog cheng tongo hinkhe phungni mui songna bagwi phantok khakna hinwi o jaga bachajak do hinkhe phantok bwthai de tong saisi manya kha ang. Bwthai kwbangma chana chana hin tongo hinkhe chwng to aro dui family bwla ma songbo. Aka bai chwng bai hinkhe abo jepon khak chalaio ta hinkhe chana jora wngkhai ang chana hinwi masa tongkha hinkhe bong nogo mang sogwi ya tong tongkha hinkhe tini khai borok kusu phantok thokjago ta hinkhe chawi tongo. Aboni bagwi no ang khe chai chajak ya tongkha. Hinkhe chana hinwi tha bai phantok bwthai chana hinwi nai nai gana. Eko no hinwi gede bwthai. Eko kora kora siko obono khaknai, obono chanai. Thaplong bai bwtwi chanai. Thas. Nahadi. Busu gwnang obo. Thaini thaitham phano aswk nangya ta. Aye. Khakchirana. Eko bedak bosok soi thangsu, eko o jaga o bo tongo do. O jaga bo nai gina. O jaga o bwthai tongma hai nugo dumya, kwlai thangkha. Bwthai khakjak de hino. Khakjak se wngkhana bwle miya se ton tonimani nugwi. Bwthai se nukliya phantok. Beng kwmai thamai kisa. Masa rok kha kwlang kha siro. Nukliya miya se nukmani. Kha kwlang khana. Nogo nai nai gana khakjak to. Nogo rwtuk phaikha do, nogo bo kwrwi. Osa nosa tisa naithok nai hinwi phai tongo eko. Hwnkhe mani kha thaisa chikonti. Eko jaga o chikonti thaisa mani rikha. Asa kora kora se sida. Paper la dorok siko. Abono chasinai. Eko. Paper la dorok bono khak khak sinai khe chajago. Thaike obo buphang. Phangsa phano kusun thai ta. Tak botor bo tongo, hwnkhe 2-3 din hwnkhe obo chana suk thang bono. O jaga o kaisa nugwi tongmani, biyang bini dokan o kaisa nugwi ton tonima hai ma tongmani. Eko paper la dorok rok tongkho. Abo khe ba alai botor ta. Khakliya, hani khaksinai. Bising rogo kwrwikha. Mikhum athukiri kwbangma man phaisio eko phung siri siri beraina hinwi thangmani photo bo. Ang mikhum athukiri manikha hwnkhe eko abo se kwbangma kholna selo hinwi se sida jabra bai babra bai kholto bai khe ang obono se songsinai tabuk phungo. Ang je phantok khakma rok oborok hwnkhe magana se thangsinai songliya. Eko naigidi kwbangma jotono sailai paikha tabuk hwnkhe eko. Mikhum athukiri, mikhum hapalok rok to maya athukiri khe mankha tai hwnkhe bono chasinai ta. Mono se bwtwi chana hinwi phantok kora kora khakmani. Mothasa oroni khe kaisa 22 thangkha. Yango mono se songsinai tabuk hwnkhe to mikhum athukiri bo thokya diba, ang khe thokjago mikhum athukiri. Norok thokhe thokjakbai sabaidi. Hwnkhe yango hwnkhe to ani piyaj eko. Tabuk o jaga mui khijan sinai ta. Kwbangma mankha pura case hai phano tongsu. Waisa bono mikhum athukiri no bahai khe manya kho, mono first time kwbangma khe manmani ta hwnkhe waisa bono songwi riri baikha. Palai malai chalaiya hinwi khe mui rok rohor ya hinwi chwng to bwswk chana ba chwng to borok kom kisa no chanai ma songo kisa mui rohor ano hinwi. Waisa bono kwbangma khe songwi rikha ta ek logi je manmani tei bono le ta haino theken theken khe khatai ya rwna ba. Tei se mikhum athukiri to kebo kesa biri ba song baikha hwnkhe kisa kisa bo thanai kisa kisa nai kha. Yango hwnkhe eko naidi tei kaisa ani batima baja khaina hinwi tiyar khaijak, batima baja mungsa khairi sinai tei batima pai tongmani batima. Abono baja rikhe khainai. Batima baja rok ang thokjago do, mosdeng thokjago hwnkhe batima, mosdeng bwlai ang baja khe bo thokjago ta, aboni bagwi baja khainani hinwi baja khainai. Nai tongo. Mada malo abo se kiri tongo. Pai tongmani da bwrwi khe swnamjak saimanya, baksa hwnkhe to malai jalok manjago ta. Aboni bagwi no kiriwi tongo malani. Mal phano se ang sai mano, haiphano mal kaham kisa totra kosto wngo ta aboni bagwi. Tabuk khe naidi ko ani patima baja mun tongkha do. Piyaj bahai motom motom wng tongkha thogan hai wngkha. Hwnkhe abo to kari se mankha, hwnkhe yango khe eko muikhumung songmani bo bwtwi kwran khe songnai nai rikha kwbangma hai nukmani khiteng thangwi diba songkha hwnkhe mojiwi thango. Hwnkhe o jaga o kaisa mosola kainwi kaitham chikon chikon obono no riwi kari sinai o muino hai muikhumung haplok rogo bo kaisa mosola rwi thogo hwnkhe muikhumung athukiri bai kwrwi songsinai kha. Kaisa mosola bai chini oro kwrwi obono belai line line tongo obono no ri sinai. Kaisa mosola chini oro tamjani eri se manliya ta erkha. Kaio khub hwnkhe chwng bisi chamani gwnwi eri manya wng sido hwnkhe eko tabuk belai line line thang wng tongkha. Obono no khos kholjak jak phatai hi. Hwnkhe eko tabukno ani mui khe to phunukmani munbaikha aswkno phunuk. Dibor kaham jotono no tabuk hwnkhe to diborni jora ekdom dibor khiring khiring ekta pura tukui musi paikha. Tukai sini no thuya konwi paise. Tabuk hwnkhe bolong kisa thang nai tongo ta ah jaga o samung tongo. Rang kwrwi kwrwi hinwi uanai tongmani do, ani yago rang paisukha mo khe belai hinwi uansuk tongmani. O bag no twlangnai hinwi naio ta, o bag no twlangnai hinwi naithani. Hwnkhe se bisingo rang manwi rikha eko. Tongo oro 200 chwlaio yang bwle ang tini khe rang kwrwi hinwi uanai tongmani ta, phataro thana khe kisa misa aswk gari bhara bai bo wngya bwle, kisa misa tongna nango extra hwnkhe manwi rikha uanaliya tobo. Mo bo se phuru boros thangmani. Mela thangkha mo, aphuru rogo daitoni baima rok wngna ta, pogwi tongo, side paito. Aswk dibor khiring khiring sati sutu kwrwi, sati nosto wngjak. Kulumtwi sera sera wngsuka. Thang tongo tabuk khe. Sati kwrwi, bike bai tongjanai koso jora, koso jora koto bai thanai khe.